Sia lungliap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sia lungliap kei ni. Sia nuamsa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Hello. Leitung kiu li a om Zomite i dam tek hiam o? Tuni-in ah online fund zonna Zogam Cialpi a zan 21na, a zan 21 veina ciang dong hong makaih Topa in a minthanna vangliatna tang masa ta hen. Tuni in ah online fund zonna ahi bangmah in ah leitung kiu li a om Zomite i gam i lei pianna Zogam ki-it kingai in ah i veinate lian in ah i piakkhiatnate hang in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh a masa in ah lungdamna kiko masa hang. Tua ahih manin tu laitakin ah i theihsa mah bangin ah Zogam sungah gal le sa le lungkhamna, sinkhamna le galtai in ah cimawh dong tuak in ah meigong tagahte a kipan in ah pitek putek, i nu i pa, i u i nau tampi tak gam sungah nek dih dawn dih nei loin lungkham mang bangin ah i gam, i Zogam sungah tu laitakin ah zan khuamial bangin ah a zingcip sungah a om laitak ahih manin ah tuni in ah Zogam adingin ah i dahna, i lungkhamna khatvei hih lai mun panin ah hong pulak khia hi ung. Zogam sunga om nu le pa, u le nau, lawm le gualte tawh a kibangin ah gam thumna a om Zomite, gam nihna a om Zomite, leitung kiu li a om Zomite, i gam i leitanga om Zomite mah bangin ah na haksatnate hong puakpih hi ung ci-in ah a masa in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh hong pulak nuam ung. Tua ahih manin tuni in ah online fund zonna a 21 veina ciang dong Topa makaihna le Topa lamlahna hangin ah gualzawhna kingah to in ma kisuan to thei zel ahih manin ah i biak Pasian in a minthanna le vangliatna tang masa ta hen. Online fund zonna i bangmah in ah leitung kiu li a om Zomi a kuamah peuh in ah sum le pai, tha le ngal le thungetna tawh ma pangkhawm to zel dih hi hang. Tuni a i Facebook live zong na na etsak un la, na na share sak un, follow na na bawlsak un, subscribe te zong na na piaksak un cih hih lai mun panin ah hong tangko beh ung ei. Tua bek tham loin ah i YouTube channel te zong na na etsak un, na na follow sak un cih zong khatvei hih lai mun panin ah hong tangko kik ung. Khai le, tu laitakin ah Zogam sungah lungkhamna i theihsa, online media ah, social media ah i theihsa mah bangin ah Zogam sungah tu laitakin ah CNF le a kaihza tamte i gam sung hong luhin, i leitang hong sut nuamin, ukna aana hong nei nuamin, i khuapite hong simin, i Zogam galkapte hong simin ah Zogam sungah gal le sa tawh a kidim laitak a kuamah peuh in ah i theihsa ahi hi. Tu laitak mahmah in zong Zampi khua bangah AG biakinn sung, AG biakinn zangin ah kibuphual in ah khua sunga i neihsa vokte akte go in ah a ut bangbang un ah a om laitak uh ahi hi. Khua sung nu le pate phalna om lopi in ah khua sungah, khua sung mite galtai gai ahih manin ah biakna biakinnte zangin ah, giahphual in zangin, khawlmun in zangin ah nuam takin ah, nuam taksa in ah a om laitak uh hi. Tua bek tham loin ah Tonzang ah, Tonzang kim ah zong tua bangmah in ah gal le sa tawh kidim in ah galte in hong um cih hi a, Nakzang lei ah zong CNF le a kipawlpih a nungzuite in ah gate bawl in ah mawtaw khat ah a ut zahzah uh ngen in ah Zogam sungah tu laitakin ah lungkhamna kuampi in ah hong tuam laitak ahi hi. Ahi zong mipite tha hong pia nuam ing, tuni in ah galdona om manin ah gualzawhna om thei pan hi. Tu laitakin ah zan khuamial bangin ah i lungkham in ah i lungzing kha dih hi. Ahi zong a sawt loin ah zing ni hong suak kik pelmawh dih cih pen lametna le upna nei hi hang. Tua bek tham loin ah gam le lei adingin ah Zogam salphate in zong a nuntakna hong piakhia ahih manin ah ZPCC Fundraising Committee min tawh dahpihna zong i pulak hi. Zogam tangval, Zogam salphate thum in ah hong nusia in, nih pen lungkimhuai takin ah a luang a ban uh kilakhin zo a, ahi zongin ah kamsiatna tawh khat pen tu ciangciangin ah kilakha zo nai lo, kimu zo nai lo suak ahih manin ah hoih tak le lungkimhuai takin ah i ngah kik theih nading, i muh theih nading zong a kuamah takin ah thungetna ah i hel tek dih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua ahih manin online fund zonna ahih bangmah in ah i Facebook te le i GoFundMe te ah sum kipia thei tawntung ahih manin tua zong i piakkhiatnate kitangsam tawntung ahih lam phawk ni. Tuni nang le kei piakkhiatna hangin ah ni khat ni tak ciangin ah Zogam hong pallun dih a, Zomite lunggulhna om mah bangin ah ei le ei ki-ukna ahi zongin ah, Zogam state ahi zongin ah a sawt loin ah i din zawh nadingin ah tu laitakin ah gal i do laitak ahi hi. Galdona om lopi in ah gualzawhna kimu thei lo ahih manin tu laitak i galdona sungah Zomi hing ci-in ah Zogam le Zomi a it, Zomi a kuamah peuh in ah mapang khawm a, i neihsa i lamsa sum le pai tawh tha i san hun mahmah ta ahih manin ah hih lai mun panin ah mapang khawm dih hiang ci-in ah khatvei kizawn phapha hang. Bek tham loin ah tuni in ah i zin mangpi dih ahi mipite lunggulhna le lametna le request om mah bangin ah i muan mahmah Pu, a min gen nai dah ni, dektak ciangin ah khatvei gen pha zaw ni maw? Theihsak nuam mahmah ding, gen nai lo deuh se dih. Hi in ah tua ahih manin ah den ciangin ah chief guest dih zong Zomite sungah i muan mahmah khat, tuni hun zang dih in ah hun hong pia thei ahih manin ah ama tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang. Tu-in ah hunte a banin a paito ni in ah, dentak ciangin ah kitangsam bangin ah Zogam sunga thupiang latest report dih ahi zongin ah, tuamtuam a om a le a hun zui in ah pulak to zel ni. In tu laitaka Zogam sungah Zogam a dih in ah nuntakna hong pia i sanggamte i itna i ngaihna in ah amaute tawh a nusiat a nu a pa a unaute tawh a kibangin ah dahpihna i lahna in ah, mangpha khakna ci dih hiam, itna ngaihna la khat ngaikhawm kik ni cih a masa in ah kipulak hang ei. Tu in ah la ngaikhawm dih in ah kicial hang ei. Pianna gam lungmuang lo bang khualvang a, phamsate sakmel mun nuam si hang e. Lubuk le luanghal khangsawnte hong khuang, na sang min uh lo zelin hong ngilh kei ung e. Phamsa mihangte hong ngilh lua ung e. Na sang min ngai ung, zailan awi ing e. Na phamna hang ung lungin ngilh kei ung. Khangsawnten hong zun panta ung. Zawlcing le ngambaw lungsuangin po ta e. Lianlai vangsel hi uh, zatan lam bang vel un. Hih hang phamsa min ngai lawhzel ka bang thei lo. Gam lei zun diam a pan phamsa zatan in lo zel ni. Phamsa mihangte hong ngilh lua ung e. Na sang min ngai ung, zai awi ing e. Na phamna hang uh lungin ngilh kei ung. Khangsawnten hong zut pan ta ung. Ma a pan phamsate sakmin tu lo lai e. Lung a tu sim thu uh gam lo bang tu lo lai. Sin lai hek siam sangte ma pan tang guaite. Gua bang a hing lai a mi zata khan kumkhua sawm hen aw. Yeah, phamsa mihangte hong it lua ung e. Na sakmin ngai ung, zailan aw ing e. Na phamna hang uh lungin ngilh kei ung. Khangsawnten hong zut pan ta ung. Khangsawnten hong zut pan ta ung. Kai le Zomi nu le pa, u le nau, tuni-in ah tua hong kisa late i ngaih tak ciangin ah i lungsim neu in, i kha nem in, i tha nem in ah i khuangaih tha suak mahmah hi. Tua bangmah in ah Zomi u le nau a kuamah peuh zong lainatpi ding in ah kilamen hi hang. Zogam sungah nopna le daihna, bitna a om theih nading in ah Zogam a dih in ah luangpha ma hong nusia i sanggamte hangin ah tuni in ah i dahpihna, i lungkhampihna, i lunghihmawhpihna tuni in ah leitung kiu li a Zomite tungah a kitheisak hi hang. Tua bangmah in ah nang zong na omna munah na lungsim hong lawng kha in lainatpih ding in ah kilamen hi hang. Tua ahih manin ah gamdang a om a diakin ah sum le pai zong a gam thumna gam nihna a om a kuamah peuh in ah eite in gam hoih gam nuam ah i om hangin ah i gam sungah nopna daihna a om nadingin Zogam sungah om salphate a nuntakna uh hong piakhia in ah liamna baina tuakin haksatna tuak uh i mittanga i muh, i bila i zak ahih manin ah tuate khatvei lungngai khawm in ah nuntakna hong piakhia i sanggamte tuni in ah panpih nading ahi zongin bek tham lo in ah i Zogam sungah nopna le daihna hong om theih nading in ah hong dal, hong cing, hong kem i Zogam galkapte panpihna ahi zongin ah tuni in ah i piakkhiat ding pen nakpi takin ah kitangsam, kilunggulh mahmah ahih manin ah piakkhiatna tawh tha nong piak dih uh cih hih lai mun panin ah khatvei hong tangko ung. Tu laitakin ah a dahhuai mahmah gal le sa lakah i om laitakin ah sanggam melma i cih mah bangin ah tu laitaka Zampi khua sunga ut banga a gamta a a omte zong Zomite mah, numeite bang Zomite mah hi in ah ei le ei mah gal le sa in kinei in ah ei le ei mah kido in ah kithat in ah kikap in ah ei le ei mah a kigote i hih manin ah i dahna le i lungnop lohna hih lai mun panin ah tangko hi hang. Tu laitakin ah eite hong sim hong makaih CNA le CNF te zong a tawntungin ah na um kha het lo dih hi uh teh. Tu laitaka ZRA le Zogam galkapte hong sim hong do kek bangmah in ah ni khat ni teh, tu laitaka pangbel ah om Zomite zong no hun hong tung kha dih ahih manin ah hong pilvang mahmah un cih hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tu laitakin ah comments khawng ah zong i et tak ciangin ah bang hangin ah ZRA le in ah CNF te nang zo loin ah do zo lo i hiam ci-in ah comment le lunghimawhna zong hong kipuak ziahziah in, hih tawh kizui in ah CNF te le a nungzui PDF, CDF ahi zongin ah, KKG a kipan Kali PDF a kipan in ah a diakdiak in ah Chinland Council nuai-ah om khempeuh kipawlkhawm a, i gam sung hong nawk uh a, ZRA le hong simkhawm uh ahih manin, mihing lam panin ah i tha i ngal kikim lo, i vanzatte kikim lo ahih manin ah gallel bang dan khat in ah damdam in ah a kibekbek hi a, ahi zongin ah leimai tangah kidona ah Pasian hong hehpihna tawh tuni ciangciang a kiteh thei lo zah dong dingin ah Pasian in gualzawhna hong pia hi. Mite muhna a nungkik le gallel i bat hangin, i supna i bainate en dih hi leng kiteh thei peuhmah loin ah supna baina pen Pasian hong kepna tawh i nuntakna khat le nih nong nusia khin mah ahi zongin ah, i supna i baina le sihnate ah a kiteh thei lo zah dongin ah Topa in ah Zomi galkapte thupha hong pia ngiat in ah hong ompih ngiat hi. Tu laitakin ah gallel bangin i bek a i nauhsoh hang a sawl loin ah Zomite masuan hong kihong dih a, Zogam sungah nopna ni hong tangpelmawh dih ahih manin, tunin nang le kei panna, nang le kei huhna kitangsam tawntung ahih lam phawk dih hi hang. Tu laitakin ah Zogam galkapte in a lunggulh uh vanzat tuamtuamte zong nakpi takin a kisam i hih manin ah, tuate zong a kuamah peuh in ah zan nitak a i genna om mah bangin ah, ken drone a dih ahi zongin ah, a vui a tang a dih ahi zongin ah, kitangsam bangbang ta huan la nuam ing, piakhia nuam ing ci a kipanin ah, ahih kei leh a nek a dawn dih uh, ahih kei leh meigong tagahte huh nuam ing, ahih kei leh galkapte kitangsap tui dawn ding dongin ah sik nuam ing a ci om a leh, ei lunggulhna bangbangin ah kipia thei tawntung. Hih i Facebook page ah sumpiakna ding kicing takin ah leitung kiu li a om palai tangmite tungah zong suakta takin ah kidong thei ahih manin ah tua khat zong kuamah tekin ah i mangngilh loh ding cih kiphawksak hi hang. Nena ka gen bangmah in ah galdona om loin ah gualzawhna om lo ahih manin ah, tu laitakin ah a nauhsoh a bek i bat hangin ah sawl loin ah, i masuan pen Pasian in lampi hong honsak ding cih pen lametna le upna nei tawntung hi hang. In tua ahih manin ah CNF te nungzui a, CNA te nungzui a, a kihel kha laizom melmate zong hong pilvang mahmah unla, hun saupi ngaihsun in ah hong gamta un cih hih lai mun panin ah itna tawh kihopih hang ei. Khai le, tuna, tuni a i zin mangpi dia i sap ahi kua hi na, um nei ua maw guaite, comment hong pia zal dih vo, tawm khat. Setkan 50 hong en dih ni. A lawphuai mahmah, a thang a huai mahmah zin mang khat a kinei hi na. Comment khawng en zel dih ni. Mipite lunggulhna comment hong pia ziazia dih vo. Tu laitakin ah i live sungah hong kikhawm over 1K hi lian in ah, 1000 val hong kikhawm hi mawk hang in ah, thangah huai mahmah sa phang ei, bang bai zongin ah Zomite. A beisa hun in ah, hih bang dan in ah Zogam cialpi ni 20 valval a om nai lo, leitung pianzawh Zomite tang thuthak a at i hi a, tutung pen Zogam cialpi, Zogam fan i cih bah bangin ah online fan zonna ahih manin ah, tuni in ah i fan, i Facebook i et kawm mah in ah i sumbawmte zong en in ah i piakkhiat ding zong mangngilh lo ding hi hang ei. Khai le, tuni taka hun hong zang ding Zomite tungah a pilna a siamna sit het lo in ah, sawtpi tuma kum 20 lai peka kipan kei bang ka kithuahpih Malaysia khawngah Zomite dingin ah ka le a kitangsam bangbang a suk a to ah, thonginn ah zato ah a kitangsam bangah a leng zialzial i zahtak mahmah Pu Thang Khawm Pau a sam hi ni ei le, aman hun hong zat toh nadingin ah tua kipanin ah amah zahtakna lianpi tawh hun pia hang ei. Mipite na na share sak un la, comment, follow te na bawlsak ziahziah vo le maw, lungdam ei. Pu Khawm Pau, hun hong zang ta uh le, hun hong pia ung ei, lungdam ei. Hello, hello, hello. Ngah ta maw? Ok. I dam hiam Zomi? Lau vetvet lo na ci vo Zomite. Lau lo, lau lo. Thupha hong pia in ah Zomite. Tuni in ah ZPCC Fundraising Committee te i thusiamna tawh thugenna tomno khat nei thei ding ka hih manin ah Topa tungah ahi zongin ah makai vaihawmte tungah lungdam mahmah ing cih a masa in ah lungdamna thu hong gen masa nuam ing. In ah, tu laitakin ah online khawng ahi zongin ah mun tuamtuam ah i muh theih den kei pen bang om hiam cih leh, bang hangin ah ZRA in ah CNA te do hiam? Na do dihdih hiam? Kua sawl hiam? Mate, kua nong sawl hiam? Cih khawng kitam muh mahmah in ah, hih tawh kisai in ah a tom pakin ah i theih ding in ah ZRA in CNA te kido peuhmah lo hi. Nga, do peuhmah lo in ah CNA te nong do ahih manin ah kidal hi. Tua pen a dawnna tom mahmah le mipi in ah i phawk dingin ah ka deih mahmah khat a masa in ah hong gen masa nuam ing. In tua khit ciangin ah a tamzaw tulai khangthakte in ah i telkhol loh pen CNA pen in, ma-a-la in ah aana a teng Kawlgam hong siat tak ciang a, a om pan khawng le Zomite in a kimu pan, a kithuak pan khawng kisa in ah, a taktakin ah hi peuhmah lo. Hih CNA te i bawlsiatna, CNA te in Zomite in simmawhna, CNA te i gamtatsiatna, nenniamna i thuak pen kum 26, kum 27 bang a pha ta hi maw. In ah khat ka tuah khat hong gen pak ning in ah CNA te vai. Kum 2000 kum kipat lam in ah, sang hon tung lam in ah, ka khua uah private sang sia sem in ah tawmvei ka om laitakin ah CNA te hong lang mahmah in ah, Faltang ah, mataw Bukphil ah, cih bangin ah sang siate man in ah, numeite man in ah, mi a ut bangbang un a kai ziauziau in ah hong om tak ciangin ah, kei sang sia sem kim lai pen hausate, sang siapite in ah tavuan hong la zo kei nung, khangno lai khat na ina tawh nang thu hi hong cih takteh kimat ki-ut lo luai man ah kei bang tua in ah, sang sia sem kim lai Aizawl lamah na tai in ah cih bang dan in ah a galtai hi kum 2000 kum in. Tua kum mah in ah, ka khuapihte uh nih CNA te na taiban hong sawl in ah, tauleng ah hih van na puaksak un ci in ah, a van sungah bang om hiam cih leh CNA te uniform a sia a kek paih ding khat, tua pen ka khuapihte uh nih puasak lelngel in ah, a va puak uh takteh tauleng le ko khua kikal ah galkapte in na man in ah, thah ding zah dong in ah na hualgawp in a van a et tak uh teh CNA te uniform a sia khat na om. Tua hang a kiman. Cih bang dan in ah gal an taih in ah hong zang to uh in ah, tua bek hi lo in ah Ngente khua ah ka pute khat le ka behte khat tangvalno nih man in ah, tawlkhat a kep khit uh teh amau zong lau in ah a mun pan ah hong taisim in ah, hong taisim takteh Ciau lui na khang ahih manin a nih un i sih le i sih i kan loh phamawh ding hi lawm ci in ah khut kilensa in hong kan tak uh teh tui khang luai manin, ka pu pen, ka puno pen suakta in ah ka behpa, ka sanggampa pen tui in tai in ah si hi. Tua mah bang tua kum mah in ah ka lawm lian, Buanlim ah ka tua kum ma deuh in ah ka khuapihte khat uh CNA ten man leuleu in ah nung deuh mahmah khawng in ah hong khah pan in ah, cih bang dan in ah mi tampi tak hong man, hong bawlsia, i hausa teng thahsak, mataw a list bang a deih i om leh kei kiang mah om sitset maw, a min tawh a ni a kha tawh. Tua bang dan ah hong, a kum 10 lo mah hong bawlsiat khit ban uah tu mahmah a zong a CNA in ah Zomite a dingin ah bangmah sum ngah na dia zong nasep ai zong hong guan ci hi lo napi in ah tax i sumbawlte, i sumzongte kiangah tax la mikmek in ah sum tampipi ngen in ah, haksatna tampi tak hong pia, hong bawlsia CNA te hi. Tua ahih manin ah Zogam galkapte in ah hih thu hamsa thuak nuam lo, mipite thuakna mu zo lo ahih manin ah, Zogam galkapte in ah ai theih zah a nangnang a daldal hi in ah, tu tawm a hong piang, tu tawm a kigal, tu tawm a CNA tawh kibuai hi lo in ah kum tampi tak pha ta hi. Tu dong mah a kibuaipih lai, kibuaipih lailai ding, kikhawl ngei lo ding. Zomi khat a om lai siah i sisan tak khat mawk, kimawk luansak lo ding. Mawk kikhawl ngei lo ding, kibualbuai lai ding hi. I masuan sau mahmah lai hi cih pen CNA te tawh kisai in ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah pawlkhat in ah tu tung a i buaina pen gambup buaina hi. A CNA te khawng tawh kisai lo hi, ZRA te khawng tawh cih ahi zongin ah gambup buaina hi lo hiam cih pen a kigen mun mahmah le a kidong mun mahmah hi in ah, hi mah hi, gambup buaina hi mah hi maw. Gambup kibuai hi. Tu tawm a kibuai hi lo in ah 1962 kum pek panin ah galkapte in ah aana hong teng toto, hong teng toto, tu dong mah hong let to hi maw. Khat veiveite kolsak zel, khauhsak zel, hong gak cip uh. Hi in ah tu tawm a galkapte hong uk zong hi tuan lo. Galkapte in ah sawt pek a kipan hong uk cip. Tua sung pan a suahtak nading mah a kidodo, a kidodo mah tawh. I Pu Cin Sian Thang bang hi leh tampi vei thong kia, galkapte do nang. Tua bangin ah kum tampi tak a kido toto gambup buaina hi in ah tu tung a zong gambup buaina, nidang a zong gambup buaina hi mah hi maw. A kibuaipih hi, kuamah a deih om lo, a ut zong kiom lo, suahtakna kihanciam tek mah hi. Ahi zongin ah ei inn sung bangkua sungah buaina hong bawl taktak le ei hong nawngkaisak taktak pen i etpak ciangin ah, Min Aung Hlaing sangin ah, kumpite sangin ah CNA te hong suksia zaw. Inn sungah hong khel uh, inn sungah a kilawm lo in hong gamta uh, hong bawlsia uh, hong nengniam uh ahih manin ah tua amau a pen a kimasak, a kido, a kinang ahihna, tua pen mipi in ah i tel ding in ah deihhuai sa mahmah ing. In pawlkhatte in ah CNA pen ei do masak ding hi dihdih lo hi, ci ahi zongin ah, mah tawh, khuapi khawng a omte zongin ah, a tuamtuamte in ah i khuatate i hamsatna, i thuakna pen hong theihpih khol lo in ah, amau CNA pen ei muhza, pawlkhatte i muhza a mu lo zong pawlkhat om hi maw. In tua pen kitheisiam mahmah hi. Ahi zongin ah tuni in ah i mipilte ta leh, khuapi a omte ta leh, a kuamah peuh in ah hih CNA te hong bawlsiatna pen kum tampi pha ta, i thuak zawh, na mipihte uh, na sanggamte uh thuakna pen sawt lo mahmah ta ahih manin, mah tawh, no zong hong ngaihsutpih un, hong thuakpih un. Khristian vive, vive hi hang maw. Lai Siangtho sungah a sanggampa, a muh theih a sanggampa it lo in ah, Johan sungah a sanggampa it lo in ah, a muh theih loh Pasian it ing a cite pen liar mate, zuau gen hi ci. I sanggam, i mipih, i Zo mipihte kibawlsia in, nui himhem lel, ei a kitheihkhem maw bawl cih pen ei Khristian takpi hiam maw, a koici mi hiam cih pen tuni khatvei hong kingaihsun pha un. In hih CNA te pen i do huan loh phamawh ding, i nan huan loh phamawh ding, mah tawh, cih pen a pawlpawl CNA te laka om i sanggamte ta leh a kuakua in ah ngaihsutna thak khat tuni in ah i ngaihsut dingin ah hong zawn nuam ing. In amau bang dan a hong bawl uh hiam cih leh, tunai a thupiang ahi i sanggampa Suan Lam Khai, mah tawh, in ah hong matsak uh in ah, tawlkhat khit ciangin ah si khin ta hi, that khin ung ci-in ah innkuante kiang zasak. Tawlkhat khit ciangin ah video khat hong bawl uh in ah, video sungah a sunga om, CNA sunga om i sanggam laizomte in ah nong ngaihsut mahmah ding uh. Lawmte hong bawl ningniangna mah tawh. In CNF te makai Salai Thet Ni a ki-interview na, nunga Tauliang kikapna Zomi, Dalkhai ah Zomi a lan, ZYA a lan pen na suksiatsak uh bang dan hiam ci-in a kidot takteh lawmpan, sitciang pen ko CNA te makai hi in, ko tavuan bel hi mah, ahi hang a susia ko hi kei ung ci ziau ahi ve. Amau le amau hi hong ci ahi ve. Maw, a tomin. Tua ahih manin i pilvang mahmah ding, ei Zomite. Sisan khat, unau khat, biakna khat hi hang. I kisan theih lohna om kha mah inteh, ahi zongin ah sisan naisan kisuah kei ni, khatvei ngaihsun pha lai ni cih hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Muallum ah kikapna om tak ciangin ah, Muallum kem CNA te in ah hong luh tak ciangin ah bang thu hong om hiam cih leh, hih lai munah i pilvang mahmah ding, i phawk dingin ah ka deih thu khat in ah, Zomi tua video khawng a kikhah i muh mah bangin ah kem luhte pen Zomite vive mah na hi in ah, kem a tun ma un awng in ah bang gen uh hiam cih leh, ko PDF Zoland te hi ung, hong huh ding a hong pai hi ung, kikap lo ding hi hang, hong kap kei un, ci-in ah hopihpih kawmin ah, a naih mahmah, a kinai mahmah uhte bom tawh den citak deng mawk uh ahih manin ah kem pen a kitan lawh ci ni a tomin ah. Tua zah dongin ah, ei mi le ei mi, Khalkha te in ah, CNA te in ah hong zang, hong kisuto a bang ci le hong kisiasak mah tawh hong suto uh hi. In PDF Zoland te zong hi kek kha lo ding hi, tua tengah a awngte maw. A dangte hi lel kha ding hi. Ahi zongin ah a pa mah bangmah theih loh khat mah, Zomite mah thautawi khat le khat hong sutuah maw, bang maw, a hang khat om ding mate. Tua ahih manin ah i pilvang mahmah ding, i pilvang mahmah ding. A sawt lo in democracy ngah kha mah ni, mal zong hawlkhia zo mah ni, ahi zongin ah i masuan ding sau mahmah lai mate. Tua ahih manin ah Zomite khat le khat kitelsiam ni, pilvang mahmah ni. In ah tu laitakin ah inn sungah hong lut ahi damiahte, inn sung hong buluh ahi i galte, tuate pen nang masa ni, do masa ni. Tua khit ciangin ah a ban i do ding, sepkhop ding amte kalsuan ding hi hang cih pen a nihna hong gen nuam ing. In ah ka tawp nadingin ah, hih bang gal i kido tak ciangin ah, tu in ah tangvalte, tu sung bekbek ni 18 sung kikapna sungah i ci tuat pak ciangin ah dollar pen budget a tenga bei kha ding hi maw, thauvui thautang man. Tua man sum le pai lo tawh i galte kinang zo lo. Mi va simmawh ni, mi va thahna ni ci hi khang maw. In ah i galte in hong buluh, inn pualzang hong simte i do zawh, i nan zawh nadingin ah a vui a tang kisam hi. Tua ahih manin ah hong siang gen mahmah ning. Tu laitakin ah thau tangtang khat pen Kawl sum in ah 15,000 hi maw. In dollar pek 5. Dollar pek 5 na piakkhiat leh thau tangtang khat kilei zo a, thau tangtang khat tawh i galte khat kinang zo hi cih tuni in ah thaisan khop dingin ah deih ing. In ah nupite, papite, inn ngakte, khangnote tuni in ah khatvei hong zawn nuam ing maw. Zing ciang ahi zongin ah tuni a zong i an nek khat tang, innkuan a ansa i pai khat na tang, maw tawh, tua tang tawh nupite, maw tawh, i food stamp a i phial zongin i tui dawn ding tang khat kiam in, Starbucks hai khat i dawn ding tang, antang ansai ah, maw tawh, khauhsuai puai khat i lei nading tang khiam in ah, tua teng pen gawmkhawm ding hi hang. Tua in ah na lianpi tak hong sem zo ding hi cih pen tuni in ah hong zawn nuam ing. In ah kim i pamte pilvang mahmah ni. Na nuih haha, i nuih haha hang, i nuihpihpih i kiangate mah, biakinn ah i kikhoppih, i Pasian phatpih i kiangate mah in maw, tuma kum 10 pek, kum 20 lai pek panin ah ei teng thah nading amau na pia hiau hi. Tua manin ah pilvang ni, i naseppihte, i gei-a i ompihte, i gei-a i thungetpihte, mi in nang hong thah nading, na gam hong kek nading, i mipihte gal a taisak nadingin ah pia hiau hi. Tuate i nan zawh nadingin ah tuni-in nang le kei i nek tang khat ciat, maw tawh, pek khat pek nih khenkhia ding hi hang. Hong kihel hamtang un kuamah. Zekai nai lo hi hang. Zekai nai lo hi hang. I galkapte hong a kigual lel a, a kitai, i galte in hong zo cih bang hi peuhmah lo hi. khat i om laisiah gual lel kici thei nai lo hi. Maw, spring bangin ah kileh a mailam i nawk zawh nadingin ah a kiton zel, mai a kinawk zel hi in ah, i hun sau mahmah lai, i sep ding tam mahmah lai, i maban lian mahmah lai. Maw, hi. Tu-in ah social media khawngah i zak Tonzang khawng kinusia hi, kua tuaten luah hi cih khawng bangmah lungkham kei un. Tu-in ah mipite kipumkhat ta hi hang. Semkhawm ding, i masuan i sepna le Tonzang khawng zan khat hi lel hi. I ut hun hun la kik thei lel hi hang. Nak lauhuai lo lua. Tua ahih manin ah, thautawi unau sanggam dangte, PDF te zongin ah Zomi kampau khempeuh i kilem lohna, i ngaihsut kibak lohnate tawm khat hemkhia phot ni. In ah sisan vai-ah, mataw, i Pasian thu upna ah i sisan vai-ah khatvei kihei kik in ah i minam pangkhawm ni. Ngaihsutna kipia ni, semkhawm ni, kikoko nai kei phot ni. Ei teng mahmah kipumkhat leng kua nong zo ding hiam? Mataw, tua ahih manin ah tuni-in ah sanggam dangte zong hong zawn ing. Kiko nai kei phot ni, semkhawm ni. Gual lel hi, gualzo hi kici kei ni. Bangah i pankhop theihna om hiam? Manawt ding, thasan kik ding hi hang. Nupite, nasemte, nasem lote, pawlpite, i vekin ah i sum i paite en i lotkhiat luang min lawnkhia hi. Maw, min lawnkhia hi. Tutungin ah Zomite hong thah nading, CNA ten hong do nadingin ah pawlpi li panin ah 60,000 pan teng khat kikal ta pia uh a, kipawlna tuamtuam panin zong pia uh a, a tengin ah min pawlpi min tawh lawnkhia hi. Tuate hangin ah i sanggamte a galtai hi, a si hi. En i nan nadingin ah tawm beek pia ngam lo ding hiam? Pawlpite, siate, mataw, hanciam ding hi hang. Mimal kim i an nek khat tang tuni takin a kisukkhia ding, mapangin ah tha la lai ding hi hang. Ei teng kipumkhat peuh hi leng, kithutuak peuhmah leng kuaman hong nawk zo lo ding. I galte pen tawmvei hat kha manteh, ahi zongin i pankhop nak leh gualzawhna pen hong pai teitei ding, hong pai teitei ding hi. Tua ahih manin ah ute naute, thu zong ngen ni, tha zong san ni, i lungsim zong khauhsak ni, i neih i lam i sum i pai zong piakhia ni. Nakpi takin ah mapang ding, nasep a kipanpan hi hang, gal a do pan hi hang. Maw, tua ahih manin ah tuni takin khatvei tha la khawm ni, sisan in thu hong gen ding hi cih. I sisan mangngilh kei ni, i biakna mangngilh kei ni. Nang nuamsa in, nang gualzo in, nang nuinui in, a pa man a sanggamte galtai in, sisan naisan luangin cimawh ding a hiam? En ngam ding na hiam? Tuni takin khatvei ngaihsun pha in cih. Tua teng hong gen hi ning ei, ka lungdam ei. Zomite, hanciam. Khai, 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 tak khe Zomi, hanciam, hanciam. Dual lo Zomi, lau lo Zomi. Zang nopei, zang nopei, Pu Khawm Pau. In mite piakkhiatnate i zak tak ciangin ah Zomite lamah kisam mahmah lai hi hang cih kimu thei maw? Tua ahih manin ah hih CNF le a nungzuite hong kuan nading un ah bangzah ciang planning nei a, budget bangzah suai a cih tawmkhat mipite theih dingin ah a detail zaw deuh in ah nong gen thei lai diam uh, Pu Khawm Pau, tawmkhat dawnsak lai diu. Hei, tua i lai pen hong suak thei tam maw, screen ah khat hong lak pak leu cin hehpihna tawh. Suak thei man ci. In amau i lawmte na tua bang dan a hong zawh thawh zawh nading uh a, i gensa mah bang na tuma kum 20 lai pek pan a, Mali i om lai mata kum 2000 pek pan a, USA a tung peuh in ah dollar inn khat ciang ah kha khat 150 ta cih bang ana a na kikhiasak uh, a na kiging toto uh hi in ah, tutung a a plan uh, a budget uh pen million 1 hi in ah galkap 500 pan 1000, 1000 tha tawh hong kuan uh hi in ah, ko pawi kai ciung in ah Dampi lam mata hih Hualngo kual lam maw, tua pan a amau sakhan lam pan a hong kipan uh in Dampi ah hong lut uh in ah, Dampi pan ah Buanli, Buanli pan Zampi a tom pak in ah, Zampi pan Tuimang, Tuimang pan Vaivet, tu laitak Vaivet kim tengah a om laitak uh maw. Amau ngimna bang le Vaivet pan lengto suak dingin ah Cikha, Cikha tun uh ciangin ah galkapte om nawn lo ahih tak cianga man kizaih dingin hong tuaksuk ding uh in ah, Tonzang ah Kawlpi lam pana KKG te tawh kithuah ding, hong kituah ding un, tua khit ciang Tedim hong la ding, Tedim hong sim ding uh cih hi in ah amau plan. Hih pen CNF makai lam, USA pana makai lam, a vaihawm lamte i amau i genna, a kikup simna uh pan uh a ka ngahkhiat hi in ah, ken bel khut tawh ka suaih hi in. Hiah computer siamte lawmte in ah computer tawh hong bawlsak kik hi in ah, lungdam mahmah maw. In hih bang dan in ah planning nei uh hi. In pawlkhat in ah amau mal do ding hi in ah, ZRA te in ah lamkal khawng ah na nawngkaisak ci in ah, hi peuhmah lo hi. Zampi ah mal om lo hi, Zampi khua drone tawh bom khiat ngekngek uh a, inn le lo tampi tak sia hi maw. A do uh kua? Zomite hi. Mal om lo Zampi ah. Tua mah bangin ah, Buanli, Cauleng, Dalkhai hong nawkna khempeuh uh ah galkap cih peuhmah a om hi kei. In ah Zomi mipite galtaisak, hong linglawngsak, thau lawnto, ko hih bang hi ung, lau lo na hiam, ci-a hong vau, hong lausak kawm le galkapte paulap kawma Zogam sungteng hong tuancil, hong buluh taktak hi cih pen khatvei i telphat mahmah dingin hong gen nuam ngaungau lai ngei. Lungdam ei. Kician ei. Kitel lel mate, Zomite. Topa nong telsiamsak hen la, kipumkhatna, pankhopna, gualzawhna hong pia ta hen o. Khai le, tua i zak thute om mah bangin ah Zomite tuni in ah i fanzonna 21 veina ahih bang mah in ah leitung kiu li a om Zomite i tangko ko mah bangin ah eimau omna mun le mual, gam le lei ah suakta takin ah kipia thei tangmi palai kikoih dimdiam ahih manin ah, i kisap bangbang kikawn tekin ah suakta takin ah thu le la kidong thei, piakkhiatna na piaknop zahzah, suakta takin ah gam le lei adingin ah kipia thei tawntung hi cih hih lai mun panin ah hong tangko behbeh ung ei. Tua ahih manin ah den a i zak thute ciamteh ni ei, Zomite in hanciam ni ei. Bangbang ahi zongin ah i Zogam sungah nang le kei pankhop loin ah mite simmawhna pen beipak lo dih hi maw. Tua ahih manin ah mite in kum tampi tak planning suai in ah, budget tampi tak suai in ah, tu-in ah hong semkhia ta uh hi. Tua ahih manin hih khempeuh i nan zawh nadingin ah i pankhop loh phamawh, i piakkhop loh phamawh, i kigawm loh phamawh, i ki-it loh phamawh. Tua ahih manin ah Zomi a it taktak, a vei taktak te in ah i pankhop ding nakpi takin ah thupi ahih manin ah, piakkhiatna tawh ma pangkhawm ding. GoFundMe ah zong kipia thei hi. Check tawh ahi zongin ah, Facebook pan ahi zongin ah, Zelle tawh ahi zongin ah, bank account ahi zongin ah piakna ding hong kisuaksak ahih manin ah hih piakna dingte na na etsak un la, na na piakkhiatsak tangtang un. Tua bek tham loin ah pawlpi pan zong hong kipia, a mimal panin zong kipia, khua kipawlna panin zong hong kipia ahih manin ah piakkhiatnate hangin ah nuam mahmah hi hang. Mailam ah zong tampi tak mah in ah hong pia ding om lai kha ding ahih manin ah hong pia nai lote in zong tha hong san un. Zomi nupite zong tha hong san un. Nisima online khawng a nik zuak a, puan zuak a, a awngawngte zong i gam i lei adingin ah hong awng kha un la, hong piakhia ziahziah le uh cin ah kilunggulh mahmah hi. Tua ahih manin ah Zomite minam vai ah hong hangsan un, hong mapang un, hong piakhia un, hong kithawi un, hong kisingkhia un ci-in ah hih lai mun panin ah hong hanthawn hi ung ei. Khai le, hunte a banin ah zomto ni in ah, thu le la zong om lai in ah, la sak ding zong, la zong om lai maw. Tua ahih manin ah mipite na cim nai kei un. 1.3K pen hong kikhawm sinsen hi in ah, biakinn sung bang hi leh mi 1300 val mai-ah thu a kigen, la a kisa ahih manin ah thangah huai mahmah hi. In hong en a, hong share sak a, follow hong bawlsakte tungah zong nakpi takin ah lungdam. I Facebook te zong tu-in ah sumte zong lut thei ta. In ah, follow te, subscribe te nong na bawlsak un la, i YouTube channel te zong na na hawhsak un la, a kitangsam bangin ah na velsak ding uh zong hih lai mun panin ah tangko behbeh hang ei. Hi, tu in ah dotna a om a le, dotnop a om a le, Pu Hau Mung in ah Pu Khawm Pau tungah dotna dawnna hun khat a pia to hi ni. Lungdam ei le Chairman Pu Thawng Zam. In Pu Khawm Pau tungah ka dotnop, tulai Zomite sungah, Zomite hong kipumkhat lo napi a, Kawlgam bup a a gengente koi bangin ah na gen nuam a, mipite tungah? Khatvei nong gen pha lai dia Pu Hau Mung, lungdam. Aw. Tun i gam i leitangah tualgal CNA te bangin ah, a Zomite hi zah a, a galkapte gengen napi in ah, galkapte om lohna teng bawm hong khiat, Zampi khawng, khua tuamtuam. Hi napi a Zomite sungah, ei Zomite sungah kipumkhat zo lo napi in ah gambup ai ko a sem hi ung ci a gengente pawl tungah bang na gen nuam a? Hih tawh kisai in ah, ei mite dan khat pen, biakna vai mahmah zong hih ci et pak leng, ei gam ahi lo, ei lak ahi lo, mundangpi khat a mission sem in ah, ei sungah kisam mahmah ci ni. Gentehna kei Pasian nasem hi in, gospel gamlapi a paipai pong in ah, ahi hang ka tate piangthak khol lo cih dan. I muhna limlim khat tua ci om pian maw Zomite. Sakhi that lo ngaltang tum i cih dan a, a nai lam pen sawm lo, sem lo, mu lo den kei in, a gamlapi pen kingim den kei maw. I Zomite i a limlim. Tua khat pen i minam sungah a hoih pen hi dingin um keng, tua pen om den hamtang. Biakna sungah zong tua khat pen ei a om. In, tua mah bangin ah, a naingan hi a zong ei sung pen sanga en a sang na mu den. In, a pil lua, a thukhual lua ci ding hiam ah, a sau mu lua ci ding hiam ah, tun i mipilte a tamzaw bangin zong en le hang, a Kawlgam huam, gentehna in ah Tedim, Zogam i uk sang Naypyidaw gal uk nuam zaw cih dan. Sang i ngaihsutna, i ngimna sang mahmah pahpah maw. In ah ang i kim a pen in, kikhah suah den ci ni, i kim i pam ei sung kibuai den zaw. Tua pen, pilna nei le ei mite a tamzaw i muhna den kei hi in, tua pen kei bang a khial mahmah ngaihsutna khat in na na tuat hi. Bang hang hiam cih leh, tua bang dan a ngaihsunte a tamzaw pen amau le amau a tang thei, kimuang, pil zong kisa, mi tawh level a kisa teng ahi ve maw. In a hat lai, a pil lai uh pen mi tawh kilevel mah, a gamla zong ngap mah uh, sawm zo mah uh. Ahi zongin a tu ciangciang Zomi tangthu a i et teh, a hat lai, a pil lai mah uh a, a gamla a sawm, mah tawh, a Kawlgam bup a ngim, a Kawlgam bup huam a nasem zo a kisa zete pen bangmah sep zawh nawn lo a cih mah uh teh, ei Zomite mah hong ci dawkdawk le luai ve maw, tawpna. Tua hi in, i hat lai, i pil lai mah in, a hun om lai mah in, Zomi mah ci phot ni, i innkuan sung mah, i bangkua sung mah, sep dingte sem masa phot in, tua khit teh a tunglam hi leh kei bang a hoih zaw diam cih khat kei ngaihsutna maw. Om ei. Lungdam ei, Pu Khawm Pau. Tua hi leh a dang khat ah, a Zomite sungah thautawi khat bek om ding ci a beisa i gengen. Tua pen na koici mu a, tua bangmah in ah thautawi nam thum nam li mah om leng hoih zaw ding maw? Nam khat ah kigawm ngai leng hoih zaw ding. Nam tampi om na bang ciang tung thei ding a, nam khat bek i vekin a mun khat kigawm in ah, tua mun ah ei i deihna bangin ah, en tu laitak a i hawmthawhte zong tua sung mah kigawm in, tua sung mah lut sawm in ah, ei zong ni khat ni ta ciang makai ngah sawm in, tua tungah ei in zong ei deihna bang kai leng cih lam in ah, nam khat bek mah, nam khat om leng koici ding a, nam thum nam li tua bangmah om lehang bangci ciang tung thei ding cih khat nong gen thei dia? He, thautawi bel ei bang a Siante khawng dan, Kachinte zah, Kayente zah pha lo tam lo kawmkal ah, nam nih bang a tam lo khin maw? Nam khat bel a hoih bek lian ci ni. Nam khat a om leng a hoih pen. Kiho thei le hang mun khat a om leng a hoih pen hi maw? I nam i tam leh a kipawl thei lo hi ta i cianga, ei pawl bel ciamui le cih taka ka gen dan mah Lai Siangtho butawi zong a kikap pulpit tung pan. Facebook i zat theih bek zong online pan a kikap i hih teh thautawi tek leng bel tam leng bel bang a ci tam maw? Mataw, kinak kap thei kha ni a cih khat. Tua bel lauhuai sa ing, hoih kei maw a tam. In khat ah kigawm thei khat hi le hang hoih pen sa ing. Tua khit ciangin ah tu laitak bel zong kigawm thei lo i hih manin ah nih le thum zong pha kha mah ni. In a mailam cianga ding plan koi ci dana kigawm ding, koi tan om sawm cih khawng ngaihsut huai sa ing. Pawlkhat, tamzaw thautawite bang bel galkap do ding ciang a ngim hi in. Galkap do ding om nawn kei le bang i sem diam cih zong a genkhia bang kei bang za nai lo kei ve maw? A hai deuh ka hiam bel thei keng. Tua pen ka theih nop mahmah khat ahi ve. Galkapte bei ta hi ci ding gentehna bangin ah tun Cikha bangah galkapte om nawn lo, Tonzang bangah om nawn lo, Tedim bangah om nawn kei leh i do ding om nawn lo ci leng i thau teng gun nungah i pai mai in lo i kho diam? I khawl dildel diam mate. Tua a ban ding pen a zak nop mahmah a theih nop huai maw? Tua in thu tampi tak khen in teh in. Tua ciangah khawl ding hi le hang bel a tawpna minam thautawite bek mah hong cian ve maw? In Zogam bang hi leh tu ciang ZRA pen sawt pek a na om hi in, amah a om suak ding suak ve. PDF te bang a khawl ding hi leh. Ahi zong a khawl tuan kei ding uh le bel vai khat i kiho kul, i sep kul, nih le thum i phak leh ka cih bang lem lo ding ahih manah kigawm mah hoih pen ding hi. Tam le hang thau i tawi loh zong kikap i teh kikapkap kha ding hiang cih hin ci. Hong dawng kha tam thei kei ngei Pu Hau Mung, lungdam ei. Lungdam ei Pu Khawm Pau. Tu tungah i tuak tualngal i tuakna tungtawn in ah bang phattuam ngah dingin ah na um maw a Zomite sungah? A thu in India lama i sanggamte, Kawlgam lam sanggam, Bangladesh a i sanggam teng kipumkhatna i nei zo ding hiam ci khat nang muhna. Tu tunga i tuakna hangin ah a diakin a dang tampi gen nai kei ni in ah India le Kawlgam Zomite sungah pen a kipumkhatna le a lamdang taka ki-itna khanlawhnapi khat om cih bel kimu khin maw, nambat khatna. Tua khit ciangin ah Zomi sunga ngaihsutna kibang lo thautawi ahi zongin ah a supporter-te sung mahmah zong ei support kibang lo teng sungah ahi zongin ah i ngaihsutna la kisut nuam tak lo, la kibang lo ah i kihih gialgualna teng pen tampi tak tua in ah hong gawm tuah khin zo hi cih pen kimu thei sa ing maw? In ah kipumkhatna, ki-itna pen tua vai in ah hong khang ding. Tu-in ah thautawi dang ko tawh kisai kei a ci pawlkhat zong amah a thu tawh, a thu tawh ko tawh, ko pawl tawh kisai kei a ci hi bekin, den a i Pu Thawng Zam gen dan mah a sawt lo a, amau Chinland Council a a pa lo khempeuh va mai biak a, no cihcih ci nu ngei cia amau sawl, amau sila i va suah nop kei buang leh hong ban kap ding uh ahi ve. Hong kap ding uh. Solomon bangin ah amau i sit uh si cho. Solomon bang bang gen hiam cih leh Chinland Council sungah hong lut lo a tomin CNA te thu a mang lo peuhmah zasan gawina sungah zasan gawi dana gawi zan ding ci ahi ve. Tua zah dong a a gen in hong do lo ding. Tua ahih manin ah i sanggam dangte in zong a sunga, a CNA te sunga om, tua a Zampi khawnga omte mahmah in zong a mang vuah hong matmat ta, a lungsim sung vuah aw ko hi ci maw cih pen nakpi takin a ngaihsun ta uh maw? Bang hang hiam cih leh sisan in thu gen, biakna in thu gen, hong nak vei lo mahmah ta uh i lawmte in. Maw, kihokhol thei bang hi leng zong hong kappih nuam lo mahmah ta uh hi cih pen kimu. Tua ahih manin ah hih vai in ah ki-itna nakpi tak hong khang ding Zomi sungah khanlawhna lianpi hong tung hi, hamphatna ngah khin zo hi hang cih gen nuam ing ei. Lungdam ei le, Pu Khawm Pau. Chairman te tung ap kik ni ei, Pu Thawng Zam. Pu nong lak kik ko le. Aw, lungdam ei. Zang nop mahmah ei, kidotna donnate zong a thupi thei mahmah in ah. In ah dena na dotna khat kei zong Pu Khawm Pau gen khat tawm hong behlap nuam ing in ah. Kawlgam buaina hi, minam buaina hi kei cih tawh kisai in ah, khangluite in, papite in ah, sakhi man lo ngaltang tum na ci in ah. Tua ciang gen nopna bang hiam cih leh, inn taih inn khat sang mahmah khat i lam dih takteh, foundation pen khauh taka i lam kul, leinuai a thukpi tak a zung foundation khesuk a i lam masak kul. Foundation dip taka kip taka i lam khit, i bawl khit ciangin ah a tunga kizom to dih that sangpi pen a kizom thei pan. Tua bangmah a gam lianpi ahih kei leh Kawlgam bup level a na i sep nop leh zong, i minam sungah bitna le i foundation pen zai taka kip taka i let kip masiah, i phuh masiah, kipumkhatna, ki-itna, pankhopna, ei teng mahmah foundation kip taka i lam masiah bel, inn sangpi kilam zo lo dih. Ci khat ka lungsim ah hong suak in ah, tua khat zong kei lungsim ah hong suak na kidotnate uh hong kuppih kawm hi ing ei. Lungdam hang ei, bang bai zongin ah nakpi takin ah nuam hang in ah. Tuni in ah diakin ah i Zin Mang Pu zong man loh kawmkal ah a hun tampi tak Zogam le Zomite adingin ah itna tawh hong piakkhiat manin ah nakpi takin ah lungdam hang cih hih lai mun panin ah ZPCC Fundraising Committee tangin ah lungdamna ko phapha hang in. I theihsa mah bangin ah, den a i gensa mah bangin ah, leitung kiuliam Zomite in ah i piakkhiatnate hangin ah a nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua ahih manin ah, i mabante zomto lai dih hi hang. Tuni bang zong tampi tak hong kipia, kha khat in ah tua zah tawh hong kihel ning ei, 500 tawh kum khat in ah, ahi zongin a cih danin ah, a tampi takin zong huhna panpihna hong pia in ah nakpi takin ah lungdam hang ei. In tuate zong Topa na piakkhiatnate uh nong ciaptehsak dih. In ah ni khat ni ciangin ah Zogam thupha, Zomite thupha sang teltel dih hi uh teh. Hih pen hih lai mun panin ah tha kipia nuam hi hang. Tua mah bangin ah i nasepna le i piakkhiatnate a ol nadingin ah GoFundMe te zong kibawl khin in ah, Facebook ah ahi zongin ah, a zelte a kipan i bank account te ah nuam takin ah nasepna a kitangzai thei thei dingin ah a kigel toto, a kizang toto ahih manin ah, tuni in ah Facebook Live hong share sakte, follow hong bawlsakte mikim tungah nakpi takin ah lungdam bek tham loin ah tangmi palai a gamgam ah a munmun ah tha hong laksak a, ma hong pansak, ma hong panpih a kuamah peuh tungah zong nakpi takin ah lungdam hang cih, lungdamna kiko phapha hang. Tua hi in cin ah tangmite a diakin ah tuni in ah palaite tung pan, committee member te tung panin ah gen nop, ahih kei leh report piak nop ahi zongin ah a om a leh, Singapore panin ah Esther Lulun a lemna maw, nang gen nop na nei na? Aw, kei pan gen nop tua bel a gensate, gensate bel kicing in ah, kawmna zong sempih vat lo ahih tak ciangin ah, Pu Thang Khawm Pau thugente pen hoih thei mahmah in ah, mi kim khat ciat in i gensa danin ah ngalvil nasep nei hi hang, mi kim khat ciat in ah, i sep theih ngalvil nasep. Tun gen example ah kei ka hih leh pen ka sep theih, gam le nam a dingah ka sep theih hi leh tua fundraising committee ciang hi, kei sep theih pen tua ciang hi. Tua ahih manin ah, na sep theih uh, na om omna uh pan i sep theih khat tek kinei hi. Ngalvil nasep ding pen Pasian in mi kim tungah hong koih ahih manin ah, hih pen i minam vai ahih tak ciangin ah, a tu khong thei kuamah om nawn lo hi hang. Khut zep a tu maimai thei om nawn lo, a ngal et thei kuamah om nawn lo hi hang. Tu in ah, ZRA te nguallelhna pen midang nguallelhna hi lo in Zomi khempeuh nguallelhna hi ding hi. Tua ahih tak ciangin ah i hih theihna man, i hih theihna pan mun tektek panin ah, kisatsuah ni. Na tutna panin ang ding khia in, na dinna panin ang kalsuan khia in. Na sum na pai in na sem thei hi. Na thungetna in na sem thei hi. Moral support in zong na tampi tak sem thei hi. Kam khat nong paukhiatna in zong na tampi tak sem thei hi. Tua hi tak ciangin ah, a numei a pasal ah a tukhong thei kuamah om nawn lo hi hang. Tua hi manin ah, hi pen bel, Ezekiel a lian 33 a neu 3 ah sim suksuk le hang, a tawpna bang na ci hiam cih leh, ngalvil pa in ah, ngalvil nasep pen bel, a ngalvil nasepna san mun panin ah sem lo in ah, om mawkmawk in ah, a mawhna hang un ah, sorry, ngalvil pa in ah a nasep pen sem lo. Ahi hangin ah, a sunga omte pen amau mawhna hang a a si ahi ta zong, ahi zongin ah, tuate sihna ah kong mawh veve ding hi ci hi. Kamsang Ezekiel tungah Pasian in a gen hi. Ka zuau ngen hi lo, hi lo hi. Nop kei uh leh Ezekiel a lian 33 a neu 3 pan 7na ciang a na sim suk le uh cin. Tua hi tak ciangin ah, om khong thei lo hi, i mawhpuak hi, Zomite mawhpuak hi. Tua hi in ah, lungdam mahmah in ah, i bang ci a, lainatna tawh kammal a kilawm lo kong pau khak uh leh zong kong theisiam un. Tu in Singapore panin ah zong deng mahmah in ah, Zogam, Zomi a dingin ah ka mapan theihna ci-in ah sum tampi tak kong thun ahih manin ah, hih lai pan, ama mimal pan zong ho man nai lo in ah, notification mu ka hih tak ciangin ah, hih lai pan lungdam mahmah ing ci ung zasak ing. Pasian in a piakkhiatna teng mawk sawksak lo ding a, ngam le lei bitna hong hisak hamtang ding hi ci hih lai pan hong pulak ing. Lungdam ei le. Lungdam ei. A dang a gen beh nuam hiam dia? Kam khat kam nih. Am tuan kei a leh, tuni a nasepna leh, a beisa ni 20 tawntungah i nasepna khempeuh ma hong pang hong kihel, a gim a tawl, a piakhia, nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdamna kiko phapha hang ei. Tua ahih manin ah i sum piak dih, i mapan nadihte mangngilh loin ah thasan to semsem ni. Tulaitak Zogam sungah i theihsa mah bangin ah galveng nai lo, gal zong, galvai savai vive tawh, thusia lasia vive i Zogam sungah kiza tawntung ahih manin ah, tulaitak a gilkial dangtakna thuak a, a zu a ham thuak a, i pi i pute, i nu i pate, i mitkha luaisak in ah i ko Zogam sungah nopna le daihna hong om theih nadingin ah, tuni in ah nang le kei piakkhiatna pen i tangsam mahmah ahi lam phawk in ah, piakkhiatna le thungetna tawh mapang tawntung ni cih kihanthawn nuam hang in ah. Tu in ah la dawng khat om lai in ah, la khat ngai lai ni in, tu khit ciangin ah, hih lai-ah i zin mangpipa Pu Khawm Pau mah in ah thungetna Zogam le Zomi a dingin ah hong neihsak dih. Tua khit ciangin ah i hunte a na nung lamah a hial bawl to hi ni. Tu in ah Zogam le Zomi a dingin ah, itna ngaihna la khat ngaikhawm hi ni ei. Mim bang pianna gam nunnuam, kil bang ka khanna gam melawm, tul le zua lai zom gual ngai tawh heina. Khiat lah mual kuam nim dildial, mual cin sang lawk takte zong, ka la zai la aw in tau tau ve aw. Na sunga leng Zo tawite, nunnop lam tual saina, dogal bat phu tual thanan zing vaihawm ta. Aw, zatanau bang kahna, sim lei thawn, Zo kuam thawn, ciau kuam zele. Zo suan Zo ta Zo bon tawn, sun khat piang cim nuai tate, kibang khen nang sin thun lel lel kei ni. Singtan ni bang hong ngawi ding, gualin nui cia hong ciang khawm lo ding maw? Na sungah leng Zo tawite, nunop lam tualsaina, donggal bat uh tualthana, zing vaihawm ta. Aw, Satan au bang kahna, sim lei thawn, Zo kuam thawn, ciau kuam zele. Zogam sian sung khim bang zi, hua in zing vaihawm ding hiam? Zomi laizom kalsin thu khau bang nok ta. Puanluai nam bang sut ding hiam? Silhpuan kek bang khui ding hiam? Zosuan tate sianaw tui bang hong gawm kik aw. Na sungah leng Zo tawite, nunop lam tualsaina, donggal bat uh tualthana, zing vaihawm ta. Aw, Satan au bang kahna, sim lei thawn, Zo kuam thawn, ciau kuam zele. Na sungah leng Zo tawite, nunop lam tualsaina, donggal bat uh tualthana, zing vaihawm ta. Aw, Satan au bang kahna, sim lei thawn, Zo kuam thawn, ciau kuam zele. Sim lei thawn, Zo kuam thawn, ciau kuam zele. Tua hi leh lungdam hang ei, tuni-in ah Zogam le Zomite adingin ah la hoih nono hong phuahsak, hong saksak Sia Suan No tungah nakpi takin ah lungdam hang ei. Hih la kammalte, hih late i ngaih ciangin ah Zomite kipumkhat nading, ki-it nading, Zogam sungah nopna om theih nading i zak takteh thangah in ah, i lungsim hong lawng mahmah hi. Tua bangmah in ah no zong na lungsim uh hong lawng in ah hong sukha mahmah dingin ah lamen hi hang. Hih la pen request tam mahmah ahih manin ah, mipite request tungtawn in ah hong kisaksak kik ahih manin ah, mipite voice za a hong saksak kik Sia Suan No tungah zong nakpi takin ah lungdam hang ei. Mailam ah zong a kisam bangin ah, hong sa to zel dingin ah zong zahtakna lianpi tawh cial behbeh hang ei. Tu-in ah i hunte a maban, a tawpna lamah pai nuam ta i hih manin ah mipi hong etsak nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam. Follow le share te hong piaksak a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam bek tham lo-in ah, hih ZPCC Fundraising Committee min tawh nitak 21 dong media hong sepsak media team te tungah zong nakpi takin ah lungdam hi. Nitak vai hi-in ah, nisim in ah vai tuamtuam kinei thei, innkuan vai, unau sanggam vai tuamtuam tampi tak nusia in ah hong kipiakkhiatnate hang un ah zong nakpi takin ah lungdam hang. Zomi le Zogam adingin ah a etteh huai media team te hi a, tua bangmah in ah tuni-in ah Zogam le Zomi adingin ah ei a dangten zong i siamna, i pilna sit het lo-in ah i neihsa, i lamte, i lamsate tawh mapanga tha i kipiak ding pen nakpi takin ah lunggulh mahmah hi hang cih hih lai mun panin ah kihanthawn phapha hang. Tua ahih manin ah tuni a hong etsak le member, committee member khempeuh tungah zong lungdam. Mun tuamtuam a palai hong sepsak a kuamah khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam cih tua lungdam kohna a kinei hi ni in ah, tuni in ah hun khempeuh tu ciang hong gualzawhpih Topa tungah lungdam kohna le Zogam sungah Zogam galkapte hi ta leh galtai, i pi i pute, i nu i pate, numei naupang mah tawh gam sungah tu bangin ah an ne lo, tui dawn lo in ah gilkial dangtakin naungek sente a kipan mah tawh man sungah, media sungah i muh takteh kikhuangaih mahmah, kilainat mahmah ahih manin ah Topa mah in ah hong kepsak a, Zogam sungah manlang thei pen nopna daihna hong om theih nadingin Zogam galkapte hong thahatin, a kitangsam thu le la na khempeuh a kicingtak a Topa in hong ompih nadingin ah ama siam bangin ah thungetna hong neihsak hen la, Pu Khawm Pau mah in ah tua khit ciangin ah tuni hun le vai khempeuh a hial bawl hi ni ei, lungdam hang ei. Thungen ni ei leh. Itna, vangliatna, minthanna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian. Topa, tuni in ah ko mite a sim nuam le mite a ukcip nuam le mi gam kek kei ung Topa nong muh bang hi. Ka gam sung uh, nong piakna gam sung, ka tenna ka khua ka tuite uh mite in ah Topa, nangma sumpite sawm a khat sumte nangawn zangin hong sim uh a, hong that uh a, ka inn ka lote hong suksiatsak uh a, mipi numei naupang lauthawngsakin hong hawlmang uh a, Topa, ka gam sung uh hong kituan cilin Topa, kote in ah thuakin, dahin, kapin, ka pi ka pute uh, ka naute uh, ka tate uh gam sungah tu-in gilkial lungkhamin mangbangin om hi. Topa, nangma kiangah hehpihna hong ngen hi ung. Tu laitakin ah haksatna tuakin gam sungah om, nek ding gilkial dangtakin a om, thosi thovai laka om, Topa, galte i hong simna a nang ka galkapte uh thupha hong piaksak in. Nuntakna sisan piakhia in ah hong paisan ahi Topa, salphate i innkuante zong hong hehnepsak inla, Topa, nangman ah salphate gam sungah omte zong cidamna, thahatna, lungsim nopna hong piaksak in Topa. Galtai mipite khempeuh zong lungnopna, khamuanna hong piaksak inla, Topa, na itna khut tawh amaute hong kepsak in. Thauvui thautangte le sih theihna a tuamtuamte pan hong kepsak inla, a sawt lo in ah Topa, cidamin inn lum lo lum a tun theih nadingun Topa, nangman thupha hong piaksak inla, ka gam uh nong piaksa leitang tungah daihna Topa a manlang takah a om theih nadingin, ka gam uh hong kek ahi, hong sim ahi Topa, hih CNF le CNA le a pawlte khempeuh Topa, nangman a mitte hong humsak inla, ka mun pan hong hawlkhiatsak inla, Topa, nangman a lamdang Pilna siamna kicinna a thakin hong pia inla, ka kisap mahmah uh hi Topa, vante zongin, sum le paite zongin, mipite lungtang hong lawng ngiatin, piakhia ziahziah, ka nektang uh lawnkhia ziahziah a, ka gam uh a dal a, Topa, ka gam uh a dingin ah veina lianpi tak a nei ding le tu tunga ka thuakna hangun Zomite sungah ki-itna khang ngiatin, ka sisan ngiat uh phawk a, ka tanaute uh, ka vengte uh, ka sanggamte uh it semsem a, a lamdang taka Zomi sungah kipumkhatna, ki-itna nangman hong piangsak pha mahmah lai ding na hih manin zong Topa lungdam ung. Ka maban uh sau lai hi Topa, nangman hong tonpih in. Nang lo peuhmah tawh Topa ko gualzo lo ding hi ung. Topa, galkap tam man hi kei, tawm man hi kei, gualzawhna pen nangma kiang pan hong pai hi. Tua ahih manin Topa nangman vantung mite in ah Topa galkapte hong cinsak inla, ka gam uh ka leitang hong cinsak inla, mimal kim na khut tawh hong len in, Topa nangman hong tonpih in, thupha hong pia in. Na hehpihna phatin lungdam thu ko-in ka Topa Jesu min suangin ah thu ngenin kong biak Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam mahmah ei, tuni hong en kha nu le pa kuamah peuh Topa'n thupha hong pia hen uh. Nuam ei.